Moprang sir, Sri Radha Charan Debbarma no bo, bo bini achuk thago, achukna bagwi ang koinai. Nai masa phaikha. Chini bubagrani imang, bini mwkhang wngsi thung. Chini bubagrani mwktwi, abo ta kwlai si thung. Chini bubagrani imang, bini mwkhang wngsi thung. Tipra Motha ayuk lokthun. Bubagra ayuk lokthun. Tipra Motha ayuk lokthun. Chwng taklai bo bari o vote rinai. Chwng taklai bo bari o vote rinai. Chwng taklai bo bari o vote rinai. BJP no kaisa phano. BJP no kaisa phano. BJP no kaisa phano. Bubagra ki. Bubagra ki. Hambai. Tini Maharani bisi, tini Maharani bisi o chwng gunda bai khwtwng, gunda bai rignai bagna bagwi chwng kaisa oro program swnamjak. O program o ani 45 ni chini president Topon nijoswo tongo, ebong chini bwrwi bodolni Radha Rani tongo, Radha Rani tongo. Tarpore chini logi president tongo, obo Kosbi Debbarma, Khowai district ni. Chwng belai kaham khai borokno rignai distribute khaikha, ebong borokbo hamjakha tini no program, ebong o program khub shanto sisto bhabe wngkha. Chwng nainai khwna sonwi tei kaisa program tongo yang elaka o no, tini o program oro no chwng mwthak laikha, ebong joto borokno chwng help khlai bongno tini rignai bakha. Hambai.